Shalom, selamat pagi Bapak Inang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Paima ijalo hita, rigapan siganu pari bata, bani panorang sogot nyarion, pasada hita hurta, martonggo mahita. Puji-pujian terima kasih isombah kon nami hubamu Tuhan. Gok ibagas malas nyuruhanai bani panorang sogoton. Marhitehon ni, kadup ihap kon hanami, bagal lipak kaulongimu, apa pasari hononmu hanami seganjang borngin nasal buin. Bani panorang sogoton pe ipake hanami matongon Tuhan. Bagal ni pakaulongimu huban nami. Nagabi bohal ni hapor sayon nami. Asyo tap martengir ni uhur. Jana totap hanami makorjahon nama dear. Bahen hasangapon ni kuranmu saganjang neron. Ibagas kuran nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jolam rapakon tonggo namion. Amen. Bapedang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus ijape na syamran bani panorang sogot nyarion. Nabu isisihan nami marhiteo ni channel itu on. Rigapan siganu paribata bani panorang sogoton Kamis tanggal 27 Maret tahun 2020. Aima tersurat bani buku Efesus bindu onom ayat 10 nama katahon senon. Ambani ganu panin jalona syamma gatar hapor sayon in. Ai taritopin na syamdo marhitehon in. Hagano panah apuni parjahat in. Bapenang nyalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus parpuluhan tahun. Usih do songon ibagas parpurangan. Anggo lang pake hita, anggo lang jaga hita, janah anggo lang tetap merjuang kita menramotkan perguluhan ta gabi galek janah gabi kalah duhita ibahen sura-surani dunia on. Aima ase bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Ibagas ganupan perjuangan ta si ganu pari masukup kon haporluan ta si ganu pari masukup kon na perlu bani tumbuh kembang ni niombah ta sonai age mansukup kon ahana perlu bani perguluhan ni keluarga lebih hunjai ope aima maningon do HP ni merjuang kita homa ase tetap hata ni nebata naman rajai apa pikiranta jana ase tetap tongon hita mangguluh ibagas hasitongan ni hata ni naibata. Ibagas perjuangan taai maningon isadari hita do. Bahasa ganup panorang. Bahasa bani ganup situasi di perguluhan ta. Tetap do tene ancaman sonai age parlajoan roh mandora perguluhan ta. Nah, anggo usih maai ibarat kon songon hata ni Tuhan Yesus. Bahasa pargoduhan nyalak na persaya. Songon biri-biri. Itongah-tongah ni sorigala. Sonai ma ganup ari parguluhan ta. Bue tumang nasihol mangago parguluhan ta. Ase ulang ihorcahon hita harosun ni nebata. Ase ulang namadear ibe kita dopak hasomanta. Jana ase rosuta sendiri ahana bui pasonang uruta sendiri na ihorjahon hita ibagas uluta. Gabe lupa hita laho pamalas uhor ni nebata jana makorjahon harosuh ni nebata. Aima ase bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Maningon do ganup panorang ganup ari. Ase ibagas guluh na marhamonangan hita. Menlawan sura-sura ni sibolis, menlawan haganupan tanah ni apu ni parjahatin. Maningon do ipake hita sinjata partonduyonta aima gatar hapor sayaon. Maningon do HP ni ibagas gatar hapor sayaon hita marlinggom. Artini ai maningon do porsaya hita. Bahasa bani haganupan sura-sura ni sibolis hamonanganta janah pergogo bata aima anggodoma inggot
gatar hapor sayon in, mangundingi guluta. Alani ay, maningon tetap ipake hita, gatar hapor sayon ta in, laho man lawan, panah apu ni si jahat in. Ay ibagas gatar hapor sayon in ma, ididah kita, sonahane bata, mangundingi hita, sonahane bata, paluahkon hita, jana sonahane bata, masarihon apa makahulongi hita. Ase, purini pesa ganjang ni riyon, buhi idopak kon hita. Masam ni namasa bani parguluhanta, dingat kita ma, parguguh bata, apa hamonangan bata, mangimbang haganupan sura-sura ni parjahat, na siol mandora parguluhanta. Totap ma, pake hita, gatar hapor sayon in. Totap ma, ibagas hapor sayaon hita, lahu mandopak kon haganupanin, bahasa, naibatado na gabi parguguh bata, naibatado si pangurupi bagal bata, jana naibatado na paluakon hita, umbani haganupan sura-sura ni parjahatin. Ase totap mahita, ibagas sapor sayaon homa, ibagas pangarapan na manggulu, mandalani, rosi, makorjahon, orjata, si ganup ari, ibagas hata ni naibata. Amen, pertongko makita. Ajari ham hanami tong-tong Bapa, ase tetap marjaga-jaga, ibagas ganupan pargulmeton nami si ganup ari, ase ulang sopat, panah apu ni parjahatin, mangago parguluhan nami, jana mataluhon hanami, ibagas ganupan perjuangan di parguluhan nami. Tapi Tuhan, pargugoyham hanami, marite gatar hapor sayaon, nado iberehkon ham huban nami, ase monang kanami, jana totap, ibagas ringkas nyur hanami homa, lahu makorjahon, horjana madiar, na hinarusukonmu, si parayakon nami, si horjahon nami, ganup ari. Ibagas koranakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, jalom manami rapakon tongko nami. Amen. Oras bata ganupan, bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus, anduar matomon sa ganjang nireon, barang ahape sidopak kononta, totap ma ipake hita, gatar hapor sayon tain, ase monang kita, jana totap, meringgas ni urhita, makorjahon horja namadiar. Shalom.